ibahantang mo niyan si Joselito Cortesa. Maray na pagkahapon tabi, sir. Maray na hapon man tabi sa Indondua. Opo. Sir, ano tabi? Taga-Sain ka Oo, tabi? taga-Sain ka pala. Joselito. Taga Malinaw po. Malinaw. Malinaw. First District Partner. So ano ang rason kung nagrani ka sa Ako Bicol Party List? Actually po, Pakirani-rani lang po kan. haloy na po akong nagdigdi. Bago po ako na-disquido po. Siyempre sa panahon nyo niyan, dahil kita ki mga outsources kang so financial, dakula so nagastos mi po. Siyempre ako nagkusog kibot na kung saan man pwede makahagan tabang minsan sa mga pamilya ko, kamag-anak ko, rinani ko na barakada ko. Nata anong nangyari sa imo So, tabi Joselito? na-disquido po ako sa sa motor. Kaya pala igwa ka ning dakula ang Pinahiya. digding. Po. Saan nangyari sa aksidente? Duman man po sa harani po lang sa Muya. Sa Malinaw. Po. So iyo yan, so iyo pangyari sa imo na igwa ka pang bandage that time. Po. So ngunyan, hinali mo na. Hinali na po. Pero may fracture. Actually po, ninagam po kay bakal. May stainless. Yes po. Yung nagdigdi po ako, pagpahalik ang bakal, naghagad po akong tabang. Tapos so inot na po, na pinalagam po ni kay bakal. Dakulaon po, so nagastos mi. Siyempre, naisip, nahirak man ako sa mga magurang ko, taday na nga kay mga, yun, pigkakarapos-kapos kami, which is wala pa kay mga trabaho. Yun, may mga tao man nagtabang sa kuya na magdumang ka sa araw kayo na yung mag-araw. Yun po, naisip ko. So, Ikaw may pamilya ka na Joselito, di ba? Single father po. single father. We salute you for that. Kasi bibira partner na yaon sa iya suak. Yaon sa imo suaki. Banga po kami. Aba ka mo, pigpira ka mo. Duwa sa iya. Duwa man sa imo, saro sa imo. So dayta na ungkaton pa kung ano ang pangyayari, basta ang importante. So nangyari yan, aksidente ka rin. Ano pa po, July pa po. July July. last year. So Yes po. poon ka ito hanggang ngunyan day ka pa nakakapag hanap buhay lamang. Hindi pa po. Ano ang dating hanap buhay mo? Sa construction po ako. Di anong sabi kan doktor, kaya pa daw na magbalik sa dati na makapag-construction ka pa? Dahil na. Pag alsa po kay mga magabat, day na talaga po kaya. Tas sa dire ko man sa nang pagmati, day na kaya. Day mo na Pero kaya. Daw siguro ang magiging, ngunyan, day pa. siguro ang magiging trabaho mo na sa na partner, medyo checker. So kung magigian ang watchman. trabaho, ang tuo ba kaya medyo kaya pa man sa mga ibang bagay. Ini pang support ining Ano, wala. nakashot-shot ka ito kang nadiskuido ka? Iyo po. Yan So ang- under siguro, the influence kaya of ko yung pigahapon alcohol. partner, bako man yan sa kun ano pa man kundi magserbi ining leksyon man sa iba. Na maski siguro si Joselito, yun man ang maitataram sa mga kapwa ta mga rider na Tama po. Day ka nagtada ning kung mapupwede, pauli sa harong. day May mag-shot. tada po. May tada. Kaya nga ni makaskason partner, pag may tada. Oo. Mas Kaya maray lang- palugod partner, mangiturog ka sa pigsasyatan mo kaysa magsangkay ka pa sa motor. Oo. Wala ka man na back ride that time. Wara man po. Chicks, Saan ka pa niya, nakiinuman? Doon po sa katrabaho ko po. Sa Malinaw man. Iyo, sa tabako po. Pakiran nilang po. Doon po sa sa tabako. Trabaho ko, pauli na po ako. Okay. So kung may advice ka Joselito sa mga kaparehas mo nagmumotorsiklo, o nagtatrabaho na nagmumotorsiklo na may nag-aag ng mag-inom-inom, ano ang magiging advice mo? Ang masasabi ko lang talaga, tama po itong tinara mo po na hanggat maaari, pagkapot mo ang manibela, day ka nang gad mag-inom. Maski nga ni date isipon tan diit, day kita mag-inom ta. Ang aksidente day tan ara. Minsan dumang kita na papasinala sa kampante masyado kita. Yung po. Minsan nakaligtas kita sa inot, panduwa, pantulo. Ang pang-apat kaan minsan pag minabusto, minsan na. So, dyan nga ni, dahing pang duwa, dahing pang tulo, minsan lang. Minsan. Minsan So, na. nakalaog sa Ayaw ilarong po. contract. Ayun Na po. aliman ito sa trabaho partner. Nagpapahuraw-huraw, nagsiring-siring. Buda, Iya po. ang dara mo, motorsiklo, diit na simplang, maski duwang pa gulong auto. lang yan. Maski pa auto partner. Iyo, pero grabe ang risk talaga Pag kan sa motorsiklo. Tama po, Oo. tama po. So, sa ngunyan, ano ang pangangaipo pa na gusto mong idulok tabi sa ako Bicol Party List kay Congressman Saldico? Actually po, before pa kito, Paki-konto. naghagad po talaga akong financial. Tapang dagdag duman sa pangpahalig kong bakal. Tapos sa mga nautang-utang ko po. Yun po. Ngunyan, tapos nahali naman sa rong bakal. Natada di sa kamot ko, sarok na sa ng bakal. Yun po. Tapos, So pang urual daw mo, na Ayaw ano, po. tas syempre dahil kang trabaho. Ayaw po. Dipisil, sir, ang arod ganing sitwasyon na dahil mo piguhuna na sa buong buhay mo, sumagayunon mong braso, madadamage dahil lang sa kapabayaan mo sa sadiri, mayong disiplina that time.
Actually po talagang dipisil. Pero sa ngunya, nagpapasalamat man gilon ako sa Diyos. Buhay ka man. Buhay po ako. Tama si Sir na ini po talaga leksyon sa tuya. And pinagbasulan mo naman siguro. Iyo po, sabi nga Na niya, pwedeng di ka na talaga mautro. hanggat talaga 100%, dahil talaga isipin, dahil ka na talaga mag-control. Pero nag-inom ka pa man. Ngunyan po, iyo po, nag-iinom pa Pero ako. dahil ka na nagda-drive. Dahil na po, tas ulising siya ko. Sinunrender ko na sa LTO. So, yan ang mga masaklap na pangyayari. Anyway, nadangog na Ang ni karahayan Congressman kay kang programang partner. ini partner, puwera kan ining siring kay ni na makakapagtaunin tabang si Congressman Saldi ko anak ko Bicol, magsiserbi ining mga istoryang ini. Yeah. Magsiserbi ining adal or magsiserbi panalmingan leksyon sa iba pang mga kababayan ta. Na nakakalingaw, partner. Mga pagirumdum ni partner na kung mapupwede, mag-ingat talaga kita. And syempre dapat pirmiyaon ang disiplina sa sadiri. Tama. Alright. Nakaabot na mga ka-aksyon, tabi sir, Joselito, ining sa imong pangapudan kay Congressman Saldi, resibihon mo tabi ini ang financial or medical na assistance para tabi sa imo. Ayan. May laog yan na May lawg yan, partner. Oh, may lawg yan. Oh, buksan ko. Pinasilag ko na. Oh, So, sinilag bago ko tinamaan yan. ng ilaw. Oh, up. Ako piga pa siguro ko yun. Piga sirip ko talaga. Ayan. So, And maliban dyan, sa Siyempre, financial na asistensya, oo, dahil ka pa nakakapagturo trabaho, ini may dara ka lamang pauli sa Indota. So aki mo, nag-aalat man duman. Si ayan. mama mo, papa mo. Salamat Oh, po. ano ngunyan ang masasabi mo kay Congressman Saldico saka sa Ako Bicol Party List? Pakiran nilang po kan mikropono. Inot sa gabos, sa gabos na nakakain sa kuya, dako lang pagpapasalamat ko po kay Congressman Saldico. Sa dakol, bako sana siguro ako natabangan niya, dakol na aram kong natabangan niya. Sa mga masunod pa, ini pong programa ini na aram ko po dakulong pa ining maabot. Sabi nga ni Kang sa kuyang nakaiba dati, which is siguro natabangan man siya sa naging tulay para nakadigdig po ako. Yun po. Word of mouth. Yes po. Yes so, po. ibig sabihin, inistorya sa imo na ako Bicol talagang Yes po. katabang nakasulod Inihan pa. patunay man tabi siguro silito na kung nadadangog taan tagline ka na Ako Bicol katabang na kasurog pa, bako lang yan sa tataramong kundi talagang actual yan. Aktual na Tama po, talagang tama po. mamamatian nindo na Ayan talagang ang pagtabang ka na ako Bicol, pirmiyaon. Iya po.